chwng surinai, chengnani swkang. Ang surinai. Kwthang kwplai maya gwnang Kaitor, nono khakchang bai hambai rw Apha, nini hamjakma, nini khairokmano chwng tabuk jora manwi tongma bai, Kaitor nono hambai. Teibo Kaitor nono hambai rwui kulpaiya nini songdari sajlani bagwi. Chini bagwi nwng Kalbari kruso thwikha, chwngno nini tongthaio tlangnani bagwi, chwngno nwng bai baksa tongrwnani bagwi, haini bagwi Kaitor nono hambai. Teibo Kaitor chini thani mungsa phano phan kwrwi, nono lobnani, nono bwskango songnani, nwng bai tongmani Kaitor chini mungsa phano phan kwrwi. Hai phano Kaitor nini phan manwi chwng nwng nini bwsa hai khe tongwi mano. Nini borok hai khe buino tongwi phunukma. Haini bagwi Kaitor nini hamjakma, nini khairokma chwng teibo nango chini tong kusung jibono. Teibo Kaitor haino hai nono hambai, tini nwng chwngno jora rwphikha, nini kokthaino uansuk lainani, nono teibo cherwi naimanani, nwng bai teibo gandaro phaimanani. Haini bagwi Kaitor nono hambai. O jorao nwng chwng tongphaidi, chwng bai tongphaidi, nini muchuktwi khe naikolwi twidi, hwnwi Subrai Jisu nwng bai se suri sano. Amen. Khe phaidi, haini hai norokno ang lamsoko. Chwng haini hai Kaitorni kokno twi kisa sa uansuk lai phignai. Hwnkhe ang norokno koina muchungo Bible tongkha, hwnkhe ba khulok lai mano. Ang phaidi chwng thanglainai Romans. Romans chapter 12. Romans chapter 12. 12 odhyay 9 ni simi 13 jora. Romans chapter 12. The New Testament, Romans chapter 12, 12 odhyay, chapter 12, 9 ni simi 13 jora. Ang porinai, 9 ni simi 13 jora. Norok buino hamjak khe soi khe hamjak di, hamyano seleng di, kahamno romwi tong di. Khristan takhuk hwnwi norok kiching norok hamjak lai di, norok kiching norok bori laina nai di, ta seler di, panjalwi no samung khlai di, bwkha ui ui khe Subrai ni samung khlai di. Khatungma bai tongthogwi tong di, tekto nangphuru kha logwi tong di, suri san mang tong di. Ba 13, biyalo klaijak takhukrokno chuba di, nogo borok phai khe nogo kasa rw di. Elembak porimani bisingtwi Kaitor chwngno kwtal khe hamari khlai thung. Hwnkhe chini ang sawani muchukmani hwnkhe hamjakmano twiwi chwng bono kisa uansuk nainai. Tamoni hwnba ang tini omo sanani muchungkha, chini dopharokni thani hamjakma komor rwk, komor rwk, komorwi tongmani nugo ang. Age ang chwrai phuru rogo tabuk 40 plus wngkha. Age chwrai phuru rogo hamjakmani tei kisa nukmani. Hai phano tabuk hamjakma komorte komorte chini dophani thani hamjakma kwswk kwrwi kha hai nugo. Hwnkhe o hamjakma kwrwini bagwino chini unity kwrwi, chini ekota kwrwi. Tamoni hwnmale sakni sarthok mang se wngwi thang sio, chwng hamjakmani se chwngno ekota khlaio. Hai phano chini dophani oro hamjakma komor rwk, komor rwk, komor kha. Hwnkhe chwngno Bible phwrwngo hamjak lai tongnani bagwi, kaisa bai kaisa hamjak lainani bagwi. Hwnkhe tini ni topic wngkha hamjakmani kok. Swngcharo jottoni sai kotor kuk jinis wngkha hamjakmani. Norok Roman, sorry, First Corinthians chapter 13 no pore khe nuknai, je phano nini thani je phano suar tongthung, nwng abo a suar bai nwng je phano khai manthung, hai phano aboni bisingo jottoni se kotor kuk wngkha hamjakmani hwnwi chwng nugo First Corinthians chapter 13 no. Khe hamjakmani o swngcharo jottoni sai kotor kuk, hamjakmano karwi tei mungsabo kotor o swngcharo kwrwi. Tamoni hwnba hamjakma simi se chwngno change khlai mano, chini bwkhano swlai mano, chwng chini tongmungno swlai mano, ba chwng hamjakma bai chwng jephuru khlai mano. Haini bagwi hamjakma wngkha o swngcharo jottoni se kotor. Khe hamjak, chwng buino hamjak kha khe buino buini bwkhano bo chwng swlai rwi mano. Hai phano uansugwi naikha hwnkhe swngcharo, o swngcharo kwbwi hamjakmani, o swngcharni hamjakmani kwbwi ya, teibo o swngcharo kwbwi khe hamjakmani kwrwi. O swngcharo hamjakmani chwng jottoni sai kotor kuk nai naikha hwnkhe bumani hamjakmani, hai de ba? Bumani hamjakmano karwi tei o swngcharo boni sai kotor kuk hamjakmani chwng nukya. Tamoni hwnle bumano chwng bahai khe bwsano, bwsa achai khe bahai khe twi dul tobo kosto tekto no omo khaiwi, tamo hwnwi bwsako nawi kostono kosto hwnyawi, dukhono dukho hwnyawi, hakhe bwsa borok pusiwi tobo. Tamo hwnle mo ekmatro hamjakmani. Haini bagwi bumani hamjakmani wngkha swngcharo jottoni sai kotor kuk hamjakmani. Hinkhe o bumani hamjakmanino Bible o tulona khaio Kaitorni hamjakma bai. Borok bumani hamjakma sano perfect wngya. Phiya Kaitorni hamjakmani khe bumani hamjakmani sai teibo kotor kuk, tamoni hwnle Kaitorni hamjakmani wngkha perfect hamjakmani. Haini bagwi je borok Kaitorni hamjakma mannai, bo tei mungsano kiriya. Tamoni hwnle Kaitorni hamjakma bono kiriya khlaio. Jephru chwng Jisu Khristono poito khlaio, jephru chwng achai kwtal wngo, jephru chwng mwthangjago, aphuru wngkha chwng Jisuni hamjakmano mano. Hinkhe o hamjakma, Jisuni hamjakma abo kwbwi, Kaitorni hamjakma abo kwbwi. Hinkhe o Kaitorni hamjakmano chwngno rwkha. Hinkhe je achai kwtal wngkha maneno, je mwthangjakha maneno, o Kaitorni hamjakmano mankha. Hinkhe ang haini hai 9 o thangphinai, bai chwng ang poriphini 9, verse 9. Norok buino hamjak khe, soi khe hamjak di, hamyano seleng di, kahamno romwi tong di. Ortho maisa, norok buino hamjak khe, soi khe hamjak di hinwi sao. Tamoni bagwi soi khe hamjak di hinwi sa. Tamoni hwnle o swngcharo kwbwi khe hamjakmani kwrwi, soi khe hamjakmani kwrwi. Jottoni hamjakmani no English bai khe sao hypocrites. Hypocrites khe ta hamjak di. Do not pretend to love, love without hypocrites, hini English o khe sao. Okay? Soi khe hamjak di, phunukma bai simi, mane bukhuk bai simi ta hamjak di, saka saka simi ta hamjak di, kwbwi khe hamjak di. Haino buino simi ta phunuk di, bwkha bai hamjak di, hinwi sao. Hinkhe omo no Christian rok, at least Christian rok, Christian rok mane tamo ba chwng Jisuni hamjakma manjak. Haini bagwino chwng hamjak laimani nango. Hinkhe Kaitor obono sao, kaham khe hamjak di, kwbwi khe hamjak di, soi khe hamjak di, norok kiching norok hamjak lai di. Hinkhe obo jephru chwng Kaitorni hamjakmung manya, o hamjakmung chini thani kwrwi. Hinkhe o hamjakmung chini thani kwrwi hinkhe nwng buino bo hamjak manya. Haini bagwi twmani chwng motha rok kwbangma motha nugo, hai phano motha o nakar laimani kwrwi, cher laimani kwrwi, chini dophani motha rok kwbangma omo hai nugo, kaisa bai kaisa kok bang, motha o to kok bang lainai no, hai phano nakar lai manya, hinkhe nakar lai manya ni karon no twma motha kak lai. Hai bwle kaisa para o no kainwi kaitham motha, tamoni bagwi nakar laimani kwrwi, tamoni bagwi nakar laimani kwrwi, hamjakmani kwrwi, tamoni bagwi hamjakmani kwrwi, kwbwi kwbwi khe borok Kaitorni oroni hamjakma manya khona hwnwi ang poito khlaio. Tamoni hwnle Kaitorni hamjakma mankha hwnkhe bo buino bo hamjak manai, hamjak kha hwnkhe kwthalai tong manai. Tamoni hwnle hamjakmani bisingtwino chini unity phaio, chini thansa, thansa sok phaio hamjak laimani bisingtwi. Tamoni le hamjak laima manani chwng thansa tongna muchungo. Hai bwle nukhung tongni bagwi chwng, chwngmani bagwi chwng thansa tongnani muchung. Hamjak laimani bagwi, hai bwle hamjak laimani bagwi. Ang ani takhukno hamjago, ang ani amano hamjago, ani babuno hamjago, ani bwsano hamjago. Omo hai kheno chwng nukhungo kwthalai tongmano, chwng thansa tongmano. Tamoni hwnle aro hamjakmani tongo. Omo haino motha o kwbwi kwbwino je borok jottono Kaitorni hamjakma mankha hwnkhe bo kwthaui tonglaimani nainai. Hwnkhe Kaitorni hamjakma manya sak, Jisu Khristoni hamjakma manya sak, je borok Khristan hwn phano bo kwbwi khe hamjakmano buji ya kho. Tar mane bo mwthangjagwi manya kho. Hwnkhe kwbwi kwbwi khe Khristoni hamjakma mankha hwnkhe chwng Khristono bo hamjagwi mano, boni borokno bo hamjagwi mano, tar mane tei alada Khristan takhuk bukhukrokno chwng hamjagwi mano. Kaisa bai kaisa chwng hamjaklai mano. First John o thangnai, First John. Puila John chapter 4 verse 8. Ang porinai, "Hamjakya borok bo Kaitorno siniya, tamni hwnba Kaitor wngkha hamjakmung." Ortho maisa, hamjakya borok Kaitorno siniya. Nwng hamjak maya mane nwng Kaitorno siniya kho. Mane nwng kwbwi khe Kaitorno maya kho, kwbwi khe nwng mwthangjagwi maya kho. Hamjakya borok bo oro srai srai khe sao, Kaitorno siniya. Tamni hwnba Kaitor wngkha hamjakmung. Kaitor nijeno hamjakmung. He is love. He is love. Bo nijeno hamjakmung. Hani bagwi bono manai maneno boni oro hamjakmung tongo, hamjakmung tongo maneno buino bo hamjakmung. Right? Hwnkhe chwng, je borok Kaitorno manai, je borok achai kwtal wngnai, ba je borok mwthangjak, je borok nakarjak, bo Kaitorni hamjakmungno manjak. That means, bo buino hamjagwi mano. Hwnkhe omo hai kheno chini thani hamjakma sokphai mano. Of course, chini phan bai chwng kebono hamjak maya. Chini phan bai chwng buino hamjaknani chini thani phan kwrwi sujako. Buino hamjaknani chini thani phan kwrwi. Hani bagwi jephuru chwng Jisuno mano, jephuru chwng achai kwtal wngo, mane Jisuno mano, aphuru khe chwng Jisuni hamjakma chini thani sokphaio, hwnkhe o hamjakmano buino hamjak rwo. Hwnkhe chwng buino bo hamjagwi mano. Bible hai hwnwi sao, je achai kwtal wngnai, je mwthangjak rokno Bible hai hwnwi sao, Apostle Paul twmaisa hai hwnwi sao, chini oro o hamjakma, Jisu Khristoni hamjakma lukhlai rwjak kha. Hai hwnwi sao. Boro sai man phari chwng nailainai Roman chapter 5, verse 5. Chwng jotono Bible no nainani chesta khlainai, tamoni hwnle Bible naikha hwnkhe nirok bujio, ulo mark roi narwk mano, dak khai narwk mano, ulo pori nai mano, tamoni hwnle Bible naiya khe just ani kok hai kaisa kwlai. Kaitorni kok hwnwi chwng bwkhao naiya. Hwnkhe chapter 5 verse 5 ang porinai, omo hai khatungwi chwng bwkha baiyaui tongo, tamni hwnkhe Kaitor chwngno bwswk se hamjak, abono bo chwngno rwmani Phola Kwthar twi chini bwkhao kaham khe saui man rwkha. Oro twmaisa, bwswk se hamjak, abono bo chwngno rwmani Phola Kwthar twi chini bwkhao kaham khe saui man rwkha. Bo hamjakmano chwngno saui man rwkha. Tamoni hwnle chini oro rwkhlai rwkha, English o khe rwkhlai rwkha, pouring out hinwi sa. Hwnkhe Jisuni hamjakma chini thani rwkhlai rwjakha, abo baino chwng bono hamjak mano, hwnkhe boni borokno bo chwng hamjak mano, bo hamjakmano bo chwng hamjak mano. Hwnkhe chwng takhuk bukhuk, Khristo takhuk bukhugo chwng hamjaklai tongmano. Hwnkhe Khristo takhuk bukhuk hamjaklai mankha hwnkhe o hamjakmung chini bisingo bangte, bangte, bangte ulo erwi phataro bo thango. Hwnkhe phataro thango mane no je non-believers, je poito khlaiya kho borok bo chini hamjakmano nuhuino borok chini mane Khristono, Khristoni thani phainani nainai. Khristoni hamjakmano nauni nainai. Hai bono tabuk tongmano chini bisingo se hamjakma kwrwi gra kha. Hai de, hwnkhe non Christian rok ang prai no omo hai sama nugo, borok se chini sai haya kuk, bahai khe borokno hamjagwi thangmanai hwnwi samani nugo. Tamane chini bisingo hamjakmani kwrwi. Tamane kwbangma borokno Kaitorni hamjakmano bujiya, Jisuni hamjakmano bujiya, Jisuni hamjakma borokni thani kwrwi khe, haini bagwi o hamjakma phataro phaiya. Hai bwle phataro phaiya. Hwnkhe phataro phaina nangnai. Phataro phaina phaikha hwnkhe no chwng bujinai. Jisu Khristo boni sagrirokno hamjakmani pore bo twmaisa. Bo twmaisa, "Nirok kiching norok hamjak lai di. Ang nirokno hamjak twi no nirok kiching nirok hamjak lai di. Hakhe se nirok buino ani sagri hwnwi sininai," hwnwi sao. Hwnkhe omo sagrirokno samani kok simi ya. Nono ano bo sao. Tamoni hwnmale chwng je poito khlainai rok borok sagri. Sagri hai baksa, sagri bai baksa, sagri hai. Ani bagwi chwngno bo sai tongo. Ang hamjak twi no norok kiching, norok hamjak lai di. Hakhe se norokno bui sininai, norok ani sagri hwnwi. Hwnwi sao. Hwnkhe chwng kaisa chwng hamjak laima se kwrwi kha. Naisre lai, bu lai, sei laiwi, deacon sei laiwi, rubber bagan sei laiwi, rubber pherejana sei laiwi. jaga seilaio, hakhe se tonglai sinai. Hingke chini hamjakmani buini oro bahai khe sogwinai, nijere nije se hamjaklai maya. Mane motha bising se hamjaklai maya. Hingke ang kaisano sana muchungo, twmani bagwi hamjaklai maya hwnmale nini thani nwng check khaio nangnai, kwbwi kwbwi Kaitorni hamjakma nini thani se sokphaikha. Kwbwi kwbwi Jisuni hamjakma nini thani se twrwk tong. Jisuni hamjakma nini thani tongkhe buino hamjak manai. Bible o sao. Twmani hwnmale, twmani Jisu Khristo boni sagrirokno sa, kaisa bai kapsa hamjaklai di hwnwi, twmani hwnmale, bo o hamjakmano roi rwkha, tamoni rok hamjaklai mankha. Chwng bupha wngnairok, buma wngnairok, bwsano, bwsa je wngmaya no, je khlaimaya no, nirok khlai di de hwn. 10 kg twi maya no, 12 kg twi di de hwn. Hwnya, hai ble. Hwnkhe omo haino Kaitor chwngno sai mano, chini pojano sai mano, chwng bwswk jora twi rujui man sai mano. Hwnkhe chwngno hamjak man bai, chwngno hamjakmani roi rwkha. Je borok hamjak ma mannai, o borok buino hamjakma mano, buino hamjagwi mano. Hani bagwi Kaitor sao, chini Subrai Jisu sao, "Ang hamjak twino nirokbo hamjak di." Jisu chwngno bahai khe hamjakha, chini bagwi Calvary kruso thwikha. Ta bo hamjak twibo chwngbo hamjaklai mano. Omo haino chwng Bible o nugo Paul omo hai kheno hamjaklang mankha, agini Khristian rok hakheno hamjaklai mankha. Eka chwngbo omo hai kheno hamjakthai. John chapter 13. Eka chwng narinai John 13 ni 34. John chapter 13 verse 34. Ang porinai John, Gospel of John chapter 13 verse 34. Ang norokno hai hwnwi kwtal khe dagio, norok kiching norok hamjaklai di, ang norokno hamjakma hai norokbo hamjaklai di. Norok kiching norok hamjaklai di. Ang nirokno hamjakma hai nirokbo hamjaklai di. Ang nirokno hamjakmani hai. Muitu narwkdi, Jisu sao, "Ang nirokno hamjakmani hai." Jisu chwngno bahai khe hamjak? Calvary kruso thwikha. Hamjakmani no phunukha. Bo hamjak twino chwngbo hamjaklaina nangnai. Oro hai hwnwi chini Subrai Jisu dagio. Hwnkhe ang tei hwn sakha, chwngno twmani bo dagi. Tamni hwnmale boni hamjakmano chwngno roi rwkha. Chwng tabuk hamjaklainani chini thani khomota tongo. Age chwng kaisa bai kaisa hamjaklainani khomota kwrwi. Chwng khomota tongo. Khristian rok simi se kaisa bai kaisa kwbwi khe hamjaklai mano. Tamni hwnmale Kaitorni hamjakma borokni thani tongo. Kwbwi khe Kaitorno manya borok, Jisuno manya borok, bo kwbwi khe hamjaklai manya. Tabuk je kwbwi khe Jisuni hamjakma mannai, bo buino hamjago, hamjagwi mano. Ang norokno sana muchungo, nirok thani o hamjakma tongkha khe nirokbo hamjagwi mannai. Nwng hamjakma ya manino nirokni thani o hamjakma kwrwi kho. Hwnkhe chwng check khai nangnai, chwng kwbwi kwbwi de o hamjakma nirokni thani tong. Abo chwng check khai nangnai. Jisu chwngno hamjakmani bagwi bebakno, bebakno chini bagwi rwi rwkha. Abo chwng kaisa bai kaisa hamjagwi de man. Boni hamjakma mankhe chwng kaisa bai kaisa hamjagwi mananw. Hai Kaitor chini Subrai Jisu norok hamjaklai di hwnwi chwngno dagwi mano, tamni hwnba bo hamjakma chwngno rwi rwkha. Tei kaisa thanglainai John, Gospel of John, sorry, First John chapter 3 verse 16. 3 verse 16 ang porinai, "Hamjakma bahai tamo chwngno omo twi khe saui mano, bo chini bagwi thwikha, hakhe chwngbo takhukrokni bagwi chini langmano rwthai klaio." Bo chini bagwi thwikha, bo obo hai kheno chwngno hamjak, bo hamjakmani no phunukkha, hwnkhe tabuk chwng twma khaithai? Takhukni bagwi chwngbo bo haino khaithai klaio hwnwi sao. Tamoni hwnle Jisu sao, "Ang hamjak twi norok hamjaklai di." Tamoni Jisu chini bagwi thwikha, chwngbo khoroksa khoroksani chini takhuk bukhukrokni bagwi sacrifice khlaina nangnai. Of course, chwng thwi maya. Hai phano kisale chwng, "Ang jolimani no narwgwi mano. Ang bui ma chaya tongkhe ang charwi mano." Bo ble hamjakmani. Nwng bukhuk bai simi si sai tongo hamjago hwnwi khe samung bai le kwrwi khe bo kwbwi de hamjakmani klai? Hamjakmani klai ya. Tei chwng hamjak kha hwnkhe chwng ma khlainai, samung bai ma phunuknai. Hwnkhe omono kwbwi hamjakmani. Hwnkhe chini thani hamjakma tongkha hwnkhe chwng kaisa bai kaisa hamjaklai mano. Hwnkhe Hamjakmani mane tamo? Hamjakmani mane sacrifice. Nwng hamjakha mane nwng ronani muchungo. Hai bole nwng je borokno hamjago, o borokno, o borokni thani man khe de khusi na roma khe de khusi wngkuk? Uansugwi nai bele. Je borokno nwng hamjago, o borokno nwng roi mankha hwnkhe teibo khusi. Manmani sai romani khusi kuk. Hani bagwino Jisu chini bagwi rokha bo khusi. Hwnkhe chwngbo jephuru chwng roi mano buini bagwi kwbwi kwbwi khe hamjakha hwnkhe chwngbo khusi. Hai bole bwsano, jephuru bwsano chwng roi mano, chwng khusi. Aboni bagwi bwsano hamjago. Hwnkhe hamjakmani wngkha romani. Nwng rokha mane no obo, nwng roi mankha mane no nini hamjakmani arono sijago. Hwnkhe Christian jibon wngkha Jisuno ronani. Jisu ang waisa Probhu sakha, thangnai Sunday o, aro lobmung bo hai hinwi sao, "Nini bagwi ang twma roi man?" Bo naitugo. Twma hwnmale bo Jisuni hamjakma manmani bagwi, Kaitorni hamjakma manmani bagwi tabuk ronani muchungo, ronani naitugo. Omo haino je borok Kaitorni hamjakma mano, bo ronani naitugo. Hwnkhe roma roi mankha hwnkhe abono kwbwi hamjakmani phunugo. Hwnkhe nini takhukni bagwi nwng tamo roi mankha? Kwbangma, kwbangma Christian hini goseo Christian rok mannani mangno muchungo, mannani, ronani muchungo, mannani mang. Bible o sao, "Mannai sai ronai se hamsajakgo." Tamani mane borokni thani khakchangma sok phaio. Tamani ronai ba hamsajakgo. Tamani mane ronani kwlaiya. Je Kaitorni hamjakma manjak bo simi se roi mano. Bo rowi khatungo. Manma bai khatungya, romani bai se teibo khatungo. Khe omono kwbwi hamjakma mannai rok. Hwnkhe kwbwi Christian rok emonki jotto kisuno roi rwbaio, emonki borokni jibon roi rwo. Jisu Khristo bo chini borokni jibon roi rwo, disciple rok bo borokni jibon roi rwo. Chwng omo hai kheno nugwi phaio. Tamani hwnmale borokni thani kwbwi khe hamjakmani tongo. Hwnkhe Jisu twmai sa boni bwtharnai rokni bodla sudu bo surio. Omo hai kheno chwng nugo, Stephen, Deacon Stephen bo haino bono bwtharnai rokni bagwi bo surimani. Omo simi ya, Peter rok, Apostle Paul song rok bo haino. Hwnkhe chwng omono kwbwi hamjakmani. Chini thani hamjakma tongkha khe chwng ronani naitugo. Chwng ronani naitugo. Ani hamjakma chwng puila swkang rograo, hwnkhe boni pore hamjakma rokha mani no nwng oino kisu bo roi mankha. Jisu jephru cross sakao kanta bujagwi tongo, aphuru Peter, chwng Peter no nugo, Peter bo Jisuno gosiya wngmani nugo. Tamani bagwi bo gosiya Jisuno. Bo sakha, "Ang nwng thwimani jagano ano thwiya sak, nono koisa se yak roma ya," hwnwi bo sajak. Jisu jephru sao, "Ang thwinai," hwnwi sakha. "Ehe, ano bwtharya sale nini oro sogwi maya." Haibo tamo wngkha. Jephru cross o rwjago, aphuru khe Peter kharwi thangkha. Hachalni simi nahoi tong. Tamoni bagwi gosiya wngkha tinbar. Tamoni bagwi Jisuni hamjakmano kwbwi khe buji maya kho. Jisuni hamjakmano maya kho. Tamoni hwnle Jisu thwsi thwiya kho. Ani bagwi jephru Jisu thwiyo, aphuru khe Jisuni hamjakmano bo kwbwi khe bujikha, kwbwi khe mankha, boni bagwi Jisuni bagwi thwibo mankha. Je borok Jisuni hamjakmano kwbwi khe bujio, jeswk nwng mano Jisuni hamjakmano bujio, of course, achai kwtal wngmani loge loge nwng bujiya. Torte, torte, phola twi torte, torte nwng bujinai. Jeswk bujio, jeswk bujio mane nwng jeswk aswkno hamjakma mano. Hwnkhe nwng Jisuni bagwi thwibo mano, takhuk bukhuk, Khristo takhuk bukhuk rokni bagwi nwng pura nini jibono roibo mano. Phola kwmajak rokni bagwi roibo mano. Tamoni bagwi hwnle nwng boni hamjakma nini thani kwplwng wngma bai Jisuni character nini oro sok phaio. Hwnkhe oro Peter jephru bo Jisuni hamjakmano bujikha, mankha, aphuru hwnkhe bo Jisuni bagwi thwi mankha, Jisuni samungni bagwi thwi mankha. Hani bagwi Jisu bo chuknohao thangyani swkang bo Peter no sao, John chapter 21, last chapter o chwng naikhe nugo, 15 ni simi naikhe nugo, Jisu tinbar swngmani bono, "Peter, nwng ano de hamjak?" Hwnkhe Peter sao, "I hamjago Subrai." Tei waisa swngphiyokha, "Peter, nwng ano de hamjak?" Hamjago Subrai. Tei kaisa swng phai kha, Peter nwng ano hamjak. Aphuru khe Peter kap kha, Subrai nwng ano sible, ang nono hamjago. Hwnkhe Jisu twmai sa, ano hamjak kha hwnkhe ani merano naikol di, ani mera bwsano chamung rw di, ani mera bwsano jotno khlai di, hwnwi sa. Hwnkhe Peter jephuru gosio, ang kwbwino nono hamjago. Aphuru Jisu sao, "I, nwng ani mera bwsano nai di." Tamoni bagwi aphuru sa, ani mera bwsano, tamoni bagwi Jisu swngra puila swkang ano de hamjak. Bo kwbwi khe hamjak mankha hwnkhe, of course, Jisu sao, hai phano boni bukhuk bai bo khwnanani muchungo, bo confirm khlainani muchungo. Of course, chini bagwi bo. Chwngno siromani bagwi. Hwnkhe aphuru sao, ani merano naikol. Je borok kwbwi khe Jisuno hamjak manai, bo takhuk bukhukrokno naikol manai, boni merano naikol manai, charo manai, khanro manai, jotno khlai manai. Hai re, je borok hamjakya borok bo naikol maya. Tamoni hwnle hamjakno bo bahai khe naikol nai. Haini bagwi Jisu sao Peterno, "Nwng ano hamjak khe ani merano naikol di." Jisu hamjakma haino chwngbo hamjak thai khlaio. Obono bo chwngno dagio, "Ang hamjak twino norokbo hamjak lai di." Jisu Khristoni hamjakma chini oro kwplwng wng phai kheno chwng buino hamjak manai. Chwng actually Christian jibon tama hamjak lainani. Jisuni tongmung chini oro phaimani bono Christian jibon. Baksa borok Christian 20 bosor kakha, 25 bosor kakha, hamjakmani karwi naisre laima mang, naisre laima mang, omo hai. Suprunani mang, kok banglainani mang, mothao. Borok thani hamjakma kwrwi. Swba supru. Soitan si supru. Hai bwla Jisu hwnkhe thepao, Soitan hwnkhe supru. Suprunai wngkha Soitanni samung. Jisu sao, hamjak lai di, kaisa bai kaisa hamjak lai di. Je borok Jisuni hamjakma mannai, Subraini hamjakma mannai, bo hamjak lai mano. Hwnkhe chini oro je borok kachai kwtal wngjak, bo boni thani hamjakma bangte bangte bangnai. Hwnkhe hamjak laimani bangrwk bangrwk bangnai. Abono tabuk chwng twma nukjak mothao hamjak laimani kwchwk kwrwi. Ang poito khlaio, jotono hamjakmani, kwbwi khe hamjakmani manya khuna. Koyekjon manna, hamjakmani manya na. Hamjakma mankha hwnkhe borok kaisa bai kaisa hamjak lai manai. Chini thani, chini thani hamjakma lukhlai rwkha. Hani bagwino Jisu Khristo chini Subrai chini thani sano kaisa bai kaisa hamjak lai di. Hwnkhe phaidi chwng haino thanglai phinai Second Corinthians chapter 5. Second Corinthians chapter 5 verse 14. Ang porinai 14, 14, Second Corinthians chapter 5 verse 14. Khristo chwngno hamjakmani abo bai chwng narwkjagwi tongo. Tamni hwnba chwng tabuk saui mankha, bebak borokni bagwi borok khoroksa thwikha, abo bai no bo, bo bai baksa bebakno thwio. Khristo chwngno hamjakmani abo bai chwng narwkjagwi tongo, tamni hwnba chwng tabuk saui mankha. Actually, omo khe sao, English o khe sao, "We are compelled." Boni hamjakma bai chwng compel. Mane, boni hamjakmani chwngno omo hai dageo, omo hai samung khlai rwo, buino hamjak manani. Chwngno force khaio. Hamjakma se chwngno force khlaio. Hwnkhe omo haino je Kaitorni hamjakma manjak, Jisuni hamjakma manjak, bo haino, mane bisingo no haino hamjakmani phaio. Abo chwngno khlai rwo, hamjak rwo. Chini phan bai hamjakmani. Abo Jisuni phan bai chwng hamjago. Hamjakya tongwi se maya. Hai hwnwi sao Bible. Hwnkhe nini thani hamjakma tongkha khe nwng buino bo hamjakma manai. Hamjakma manai. Mwthangjakmani, mwthangjakmani mane tamo? Chwng Kaitorni hamjakma mankha, Subraini hamjakma mankha. Omo se bwle mwthangjakmani, khayokmani no bo mankha, chwng mankha boni khayokmani no. Tar mane chwng boni hamjakmano chwng siwi mankha, boni hamjakma chini thani sokphaikha, chwng bujikha. Hwnkhe chwng kaisa bai kaisa hamjaklai mankha, hwnkhe Bible o sao, obono proman chwng Kaitorni bwsa, obono proman chwng achai kwtal wngkha, obono proman chwng nakarjakha, O hamjak lai kheno abono proman chwng mwthangjagwi, mwthangjak kha, chwng phiyokjak kha. Obo se proman, hamjak laima mani. Hamjak lai maya khe abono proman, ulta digi uansuk kha khe nirok Kaitorni hamjakma man ya kho, nirok mwthangjak ya kho, nirok phiyokjak ya kho. Phiyokjak kha mane no hamjagwi mano hinwi Bible o sao. Phai di chwng thanglai phinai First John chapter 3 verse 14. Ang kwbangma Bible verse phunuknai, twmani nirok muito narwk bai bagwi ang nirokno muito narwk rwna muchungo o kokrokno. Phai di, First John chapter 3 verse 14 ang porinai. Chwng sawi mano, chwng thwinani lama barwi thangnani lama o sok phai kha. Tamni hwnba chwng khoroksa tei khoroksa hamjago, hamjak ya borok khe bo thwima o se tongo. Oro sabo, chwng sawi mano, chwng thwinani lama barwi thangnani lama o sok phai kha. Tamni hwnba chwng khoroksa tei khoroksa hamjak lai-o. English o khe teibo clear. Chwng khoroksa khoroksa khe hamjak laimani omono proman chwng mwthangjak kha. Chwng thwimani lamano bar kha. Omono proman. Hwnkhe jodi chwng hamjak lai maya kho hwnkhe nwng kwthwi-o no tong kho. Omoni kok. Hwnkhe o hamjakmano chwngno thansa khlaio. Nukhungo ang kaisingno sakha, nukhungo chwng twmani thansa khe tongwi man, hamjakmani bagwi. O hamjakmanino chwngno thansa khlaio. Hwnkhe chini dopharok, abo chini borokrok twmani bagwi thansa wngya? Hamjakma kwrwi. Kwbangma thansa wnglainai hwnwi thansa wnglaio, haiphano ulo khe prr wngpailai. Politics chwngno thansa khlaimaya. Kuno jinisno chwngno o swngcharo thansa khlaimaya. Ekmatro chwngno thansa twma khlaimanai, ekmatro hamjakmani. Hwnkhe je borok Kaitorni hamjakmung mannai, boni thani hamjakmung tongo, aborok thansa wngwi mano. Hwnkhe kwbangma Khristanno ang poito khlaio, borok Kaitorni hamjakmungno bo bujiya kho. Hwnkhe chwng hamjaklai mankha hwnkhe chwng buino bo o hamjakma rwma khamung, buibo hamjaklai mankha mung. Muitu narwkdi, Kaitor simi se chwngno thansa khlai mano. Kaitorni hamjakma simi se chwngno thansa khlai mano. Mungsa thansa khlai maya. Chini phan, chini politics, chini mungsano chwngno thansa khlai maya. Ekmatro hamjakmani chwngno thansa khlai lai mano. Hinkhe kwbwi khe hamjakma mannai rok twma khlai thai? O hamjakmano buino sai khna thai, tar mane Kaitorni kothoma kaham pir thai. Nini hano manani uansuk kha khe, nini hano kwbwi kwbwino nini borokno thansa khlai rwnani muchung kha khe Kaitorni kokno pir thai. Haiphano tong Khristian rok twma, miyaphuru rok bo ang social media ro nugo, Khristian rok bo tongna aro. Aswk bile corona hinwi khe lai le kanglai tongo, flag kailai tongo election, ADC election hinwi. Khristian rok ni kwbangma tongna. Khristian rok mo hai wngkha. Wngthai de? Wngthai ya. Tamoni hwnle chwng sio omo chwngno mungsa khlai maya. Obo sarthok se. Chwngno twma khlaima? Kaitorni hamjakma. Hingkhe nwng bo flag kaya kharwi nwng twma khlai tha? Kaitorni kok pir tha. Haiya da? Kaitorni kok pir thai. Je chwng kaisa bai kaisa hamjak khe se chwngno o hamjakma se chwngno thansa khlaina hinwi Bible o sao. Phaidi Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4, verse 2 by 3. Ang porinai 2 by 3. Sal brum brum koinene khe tongdi, kwchang kwchang khe tongdi, kha logwi tongdi, khoroksa tei khoroksano hamjagwi hama lok laidi, phola norokno kha baksa khlaimani abono norok kwthaui thansa wngma bisingtwi narwkna naidi. Oro twma sa, sal brum brum koinene khe tongdi, kwchang kwchang khe tongdi, kha logwi tongdi, khoroksa tei khoroksano hamjagwi hama lok laidi. Hamjakma bai se chwng hama lok lai mano. Khe hama lok kha maneno chwng unity phai kha. Last, dui ni last o sao, khoroksa tei khoroksano hamjagwi hama lok laidi. Kaisa bai kaisa hamjagwi hama lok laidi. Kamsa bai kaisa hamjak laidi. Tamoni bagwi verse 4 o, phola norokno kha baksa khlaimani abono norokni kwthai thansa wngma bisingtwi narwkna naidi. Hinkhe phola chwngno thansa khlai kha. Hinkhe hamjakma bai se chwng bono narwgwi mano. Mane chwng thansa wngwi mano. Ekmatro hamjakma bai chini unity phaio. Chwng thansa wngwi mano. Khe hamjakma simi se chwngno thansa khlai manai. Muitu narwkdi. Phaidi chwng tei thanglai bisinai Roman chapter 12. Chwng 12 no haino hai pore phirwna. Sorry, 9 no, Roman chapter 12 verse 9. Norok buino hamjak khe soi khe hamjak di, hamyano seleng di, kahamno romwi tong di. Oro tma ho, chwng mothao ba takhuk bukhuk chwng achai kwtal wngbai phano chwng kaisa bai kaisa mane kok banglaimani tongnai. Tamoni hwnle ani uansukma bai nini uansukma thansa wngya. Hai phano kha lok lai di. Hai phano tma ho, oro hamyano seleng di, kahamno romwi tong di. Kebo nini thani hamya khlai khe, kebo no khibi rohor di. Bono seleng di, swba omo hai khai man. Je borok hamjaknai. Hamyano romwi ta tong di. Seleng di. Hai phano, tmano, kahamno khe romwi tong di, kwbwino romwi tong di, kwbwi bai tong di. Bible o tei kaisa translation o khe sakhe, tei kaisa translation o sao, kwbwino romwi tong di. Hamyano seleng di, kwbwino romwi tong di. Sabo bo kwbwi, Jisu Khristo kwbwi. Jisuni hamjakmani kwbwi. O kwbwino romwi tong di. Tar mane no nwng hamyano nakarwi rw di, a borokno hamjakma teibo rw di. O swngcharo hamjakmani. Ang puilano sakha, o swngcharo kwbwi hamjakmani kwrwi. Jotono sarthokni se. Nono bo khoroksa hamjak phano obo sarthokni bagwi. Kwbwi hamjakmani kwrwi. Bumani hamjakma simi se kwbwi kok. Haphano bobo perfect wngya. Kwbangma bumano bwsano mane pura hamjagwi maya. Boni ulo torwi nailiya hwnkhe no joli sinai, hai wng sinai, omo hai. Hwnkhe chwng nugo Kaitorni hamjakma Khristo, Jisu Khristoni hamjakma obo simi se kwbwi hamjakma. Hwnkhe Khristoni hamjakma bo kwbwi hamjakma wngkhai. Peter twmaisa bo Kaitorni Jisuni hamjakma manwi Subraini hamjakma mamani pore bo boni chithi o swilangkha, nirok kaisa bai kaisa hamjak lai di, kwbwi bwkha bai, poriskar bwkha bai, pure heart bai hamjak lai di hinwi sao. Phai di First Peter, First Peter, First Peter chapter 1 verse 22. Chapter 1 verse 22 ang porinai. Norok tabuk pholani bisingtwi kok kubuino khnama bai norokni bwkhano kuphur khlaiwi norokni Khristan takhukrokno kaham khe hamjak kha ba, norok kiching norok kha nangwi hamjak lai suk di. Norok kiching norok kha nangwi hamsok lai suk na, kha nangwi hamjak lai suk di. Hamjak lai suk di. English o khe sao, "With a pure heart." Love with a pure heart. Chwng chini bwkha kaham bai chini takhuk bukhukno hamjak laina nangnai. Omono Christian ni hamjakmani. Nwng manani bagwi ya, nini sujuk subidani bagwi ya. Tamo khe hamjakmani ang tei phano sakha, hamjakmani wngkha, kwbwi hamjakmani wngkha rwnani. Hwnkhe nwng hamjakmani maneno nwng bono jolai tongphano nwng bono ma rwsinai. Ma rwsinai maneno nwng bono ma hamjaknai kwbwi bai. Je nwng bono kwbwi bai hamjagwi mankha hwnkhe abo se Kaitor naio. Khe hamjakmani, kwbwi hamjakmani, nwng Bible o nainai khe nuknai kwbwi hamjakmani bukhuk bai simi ya. Bukhuk bai kwbangma sai mano hamjakmani. Tabuk chwng nugo, tamo sai, bahajwk bai bwkrajwk, bwskang bwkha, buini bwskang khe ma wnglai tonglainai, hai phano bisingo hwnkhe. Omo sio. Saka saka hwnkhe ma, bising khe chonglaijak jephru. Abo kwbang kuk no omo hai. Bwkrajwk bai bahajwk. Chwng omorok cinema rogo nugo omo hai no. Omo hai no mwkthango bo wngwi tongo. Hai phano Christian rok obo hai de wngthai. Christian rok obo hai wngthai kwrwi. Saka o hamjakmani abo mungsa ya. Bising bai si. Bising si chwng puila swkang hamjak nangranai. Hwnkhe kwbwi khe hamjakmani abo samung bai se sijago, samung bai se phunukjago. Ahaini hai chwng kaisa porilai phinai, First John chapter 3, First John hwnkhe hamjakmani kokmangno nwng aro nuknai, jora mankhe First John no nirok thung pare porai nai baidi. First John, First John chapter 3 verse 17 ni simi 19 jora. Ang porinai 17 ni simi 19 jora. Khoroksa swk o swngcharni rang mai gwnang wngwi bini takhukno biyalo klaijak nugwi chuba ya hwn khe, a borokni thani bahai khe Kaitorni hamjakma tongwi mannai? Angsarok, chwng bukhukni kok bai simi hamjak thai klai ya, Chwng samung bai se soi khe hamjak thai. Chwng bukhuk bai se hamjak thai klai ya, samung bai se hamjak thai. Nwng omo hai Christian rok kwbangma tongo, chwng motha rogo omo hai kwbangma nugo, baksa ma chaya ma nung ya wngwi tongo, hai phano nije khe kwbangma buino cheriya. Tamani boni se kwrwi rokno se teibo suson khai nao. Obo kwbwi hamjakmani khlaina, kwbwi hamjakmani. Nwng Christian rok omo hai khlaio, hai phano Christian rok omo hai khaithai kwrwi. Tamani nini thani hamjakma tongo. Nwng omo hai khlai khe nini thani hamjakma kwrwi. Oro sao samung bai se chwng hamjak thai. Chwng samung bai se hamjagwi phunuk thai. Hwnkhe phari chwng haini hai thanglai phisinai. Roman chapter 12, tamoni le ang kisa tini daiti pai rwnai o 1 ghonta kaya sani no. Tamoni le baksa belai lokjak bai hwnwi sao. Roman chapter 12, verse 10. Ang porinai verse 10. Khristan takhuk hwnwi norok kiching norok hamjak lai di, norok kiching norok bo rilaina nai di. Khristan takhuk hwnwi norok kiching norok hamjak laina nai di, norok kiching norok bo rilaina nai di. Namo bo rilainani, mon lainani, seba khlainani, hamjagwi, kwbwi hamjakmani khe seba khlai laio. Hwnkhe English o khe sao, "Kindly affectionate to one another with brotherly love." Brotherly love, affection. Bising chwng belai kheno hamjakma tongnani nangnai. Tamo hwnle chini oro kwbwi hamjakmani tongo. First John o kisa nalai sinai, First John chapter 4, ang norokno saka, First John kha hamjakmani kok, ani bagwi aro kisa phalai phigra. First John chapter 4, verse 20, ang porinai verse 20, oro tongnaisa, khoroksa swk ang Kaitorno hamjago hwnwi sawi bini takhukno naisle khe, a borok tatal se, tamni hwnba bo mokol bai nukmani takhukno se hamjagwi, hamjakya hwn khe, bo uaisa phano nukya kho a Kaitorno hamjagwi manya. Oro nukha, jodi nini takhukno se nwng hamjagwi manya, mothani borokno se nwng hamjagwi manya, nini Khristan takhukno se hamjagwi manya hwn khe, nwng Kaitorno bai khe hamjak manai, obo tatal. Nwng bukhuk bai samani obo tatal, obo dalat. Nini thani hamjakma se kwrwi kha, ani sao, Bible hai hinwi sao. Hwnkhe 19 o tongmaisa, bo chwngno swkang hamjakgra kha, ba chwngbo bono hamjagwi mano. Oro naidi, bo puila swkang hamjak kha, je boni hamjakma mannai, borok buinobo hamjagwi mano. Verse 21, hakhe Khristo chwngno hai hwnwi dagi kha, Kaitorno hamjaknai borok bo takhuknobo hamjak thai. Kaitorno borok, Kaitorno hamjaknai borok takhuk bukhukno, Khristo takhuk bukhukno bo hamjagwi mano, hani bagwi hamjak thai. Verse 8 o bo tma sa, hamjakya borok bo Kaitorno siniya, tamni hwnba Kaitor wngkha hamjakmung. Nukha, je hamjakya borok bo Kaitorno si siniya kho. Kwbangma borok Kaitorno sini o, Khristan hinwi sao, hamjakma kwrwi. Nini hamjakma baino nwng sinijago, nwng Kaitorno mankha de manya kho. Nwng kubui khe mwthangjak kha de mwthangjakya kho. Kaitorni hamjakma nini thani tongma de kwrwi. Oro clear. First John pori baidi, nirok kaham khe srai srai khe manbainai. Hwnkhe verse 16, thik ase, verse 16 tma sa, hakhe Kaitor chwngno hamjakmano chwng sawi bo mano, poito bo khlaio. Kaitor wngkha hamjakmung, hakhe hamjagwi tongnai borok bo Kaitorni bisingo tongo, Kaitor bo bini bisingo tongo. Clear? Kaitor wngkha hamjakmung, hwnkhe hamjaknai borok Kaitorni bisingo tongo, Kaitor bo boni bisingo tongo. Kaitor wngkha hamjakmung. Kaitor hamjaknai haiya, Kaitor wngkha hamjakmung. Haini bagwi o hamjakmungno nwng mankha maneno, Kaitorno nwng mankha maneno buino hamjagwi mano. God is love. Kaitor wngkha hamjakmung. Bono mannai, bono poito khlainai, mane bono mannai maneno bo hamjagwi mankha buino. Obo swba swi, o First John. John, Apostle John swi. Bo wngkha Kaitor, Jisuni hamjakmano belai khe manjak, buchijak, tamani hwnba bo jephuru Jisuni loge loge. Haini bagwi o John ringjak phuru bo tma Bible o sa, bo wngkha jal kwchwino suwi tongo, mane thepai tongo, mane kok. Hwnkhe boni bisingtwi chwng swrwngwi mano, John ni bisingtwi bo haini bagwi hamjakmani no belai kheno bo tma emphasize khai. Jisuno mannai borok bo hamjagwi mannai. Hai hwnwi jephru chwng buino hamjagwi mano, buino chwng swlai rwui mano, buini bwkhano swlai rwui mano. Ang kaisa kothoma sai khna rwnai. Nirok bo ma pori bai khna, ang le ma pori kha, class 11 o. Tripura board o porinai borok bo ageni jora o takle samaliya, chini jora o chwng ma pori kha. Tamo se Bishop Candlestick hinwi ma pori bai khna English o. 11 o ang pori kha, Bishop Candlestick. Hwnkhe aro a story o twma tong, Bishop bo wngkha kwbwi Khristan. Hwnkhe khoroksa chwrai bo chajaknai manwi khogwi manjagwi jail o rwi rohorjak koyek bosor. Hwnkhe bo aswk manwi, chajaknai manwi khokma bai si jail o ma tongkha onek bosor. Hwnkhe boni sai kotor kuk manwi hwnkhe twma hwno hinwi bo uansukha. Hwnkhe bo uansugwi hai hinwi uansukha, boni uansukmungo, o chwraini uansukmungo, o swngcharo borok kaham se kwrwi, joto hamya mang se. Hinwi bo boni bwkhao nai paikha, o swngcharo borok kaham se kwrwi. Omo hai khe. Phiya ba salsa jail ni yokmani pore mungsa kwrwi lamao gurwi tongkha. Hwnkhe je mano kisa masa mano bono chao, omo hai khe tongkha. Hwnkhe salsa Bishop bono nugwi rwkha. Hwnkhe Bishop swngkha, biyangni bahai, hwnkhe ai bumung swngwi dalrok phano sakha na, hwnkhe nogo tobwi phaikha. Hwnkhe nogo tobwi phaiwi bono chamung rwkha, ri rwkha, tukuk rwkha, tong rwkha. Hwnkhe o chwraini uansukmung salsa mungsa se kaham se kwrwi, hwnkhe o borok ano twmani tobo mungsa se tongna, wngya khe ba ani kidney rok phano khulok phalnai ba podre pod omo hai uansukmung phaikha boni. Tamoni hwnle boni uansukmungo swngcharo borok kaham se kwrwi, joto niji sarthokni bagwi. Hwnkhe o Bishop bono toiphaimani bo reason naitukha omo boni uansukmungo. Hwnkhe bo sujuk naiwi manwi khogwi khar thangsinai, omo hai uansukmani. Hwnkhe sujuk naiwi no manwi, rangchakni manwi rok je mulyoban tongmani bono khokha, nawi bosta dawi thangkha. Hwnkhe lamao police rok nugwi sondeho wngkha, tamoni hwnle sikok ba kisa sondeho jonok wngwi nainaikha boni bosta rogo, bag rogo nainaima ba manwi kaham kaham damni manwi rangchak rokni omo hai bo prize mamani o Bishop sokat mama rok omo rok. Hwnkhe borok saimano omo o phonani rok police rok bo swijak rok ama rok nugwi no sikha. Hwnkhe borok phaikha o Bishop ni nogo, o chwrai nogo twi phaiwi boni manwi rok no twi phai swng phaikha. Omono chwng sondeho mulok khe romani, nini manwi rok nugo, hwnkhe omo nini de hinwi swng phaikha, bahai khe twma bo hwnwi domki somki rok rwkha o chwraino. Hwnkhe Bishop sao, "Ih, ani mang se bwle omo." Aphuru khe o chwrai kirijakmani twi tong manliya. Tamoni hwnle ang ruti kaisa khokmani abo bai se kwbangma koyek bosor jail o ma tongkha. Tak omo bai ang phasi de rwjakno, tamoni hwnle ruti ni sai omo kwbangma mulyoban kuk. Phasi de rwjaknai kha na sara jibon de jail wngnai kha, omo hai boni bwkhao. Hai phano Bishop twma hi sakha, "Ih, omo ani no. Actually, ang tei kaisa manwi bo bono romani. Bo khogo hi saliya. Manwi bisingo twlangwi omono bo ang bono romani, hai phano omo pokjagwi thangkha. Khogo hi samani kok hai phano khokliya, ang se bono roi rwbaio." Hwnkhe aphuru hwnkhe o borok chwraini bwkha completely swlaijagwi thangkha. Boni uansukmung chaya hwnwi bo swlaijagwi thangkha. Ang uansukmani omo ani chaliya. Swngcharo ang joto borokno hamya hwnwi kaham kwrwi hwnwi uansukmani, ehe, swngcharo kaham borok bo tongo hwnwi boni thani swlaimung sok phaikha. Ulo boni jibon swlaijakha, bo Bishop baino tongkha, boni jibon completely swlaijagwi change wngwi thangkha. Omo haino ang puila swkang sakha, swngcharo kwbwi hamjakmani kwrwi. Kaitorno, Kaitorni hamjakma kaisa se kwbwi hamjakma. Hwnkhe swbang Kaitorni hamjakma man Khristian rok, e Khristian rok kwbwi khe hamjagwi phunuk mankha hwnkhe buino swlai rwi mano. Hoito ba nini takhuk, nini para o Khristian rok nono naisre phano tongnai, hai phano nini thani hamjakma phunuk kha hwnkhe borok bo nono ma hamjaknai. Bible o bo sao, nwng jodi kwbwi khe phunuk kha hwnkhe, kwbwi khe tongwi phunuk kha hwnkhe, nini hamjakma no buino rwkha hwnkhe, nini sotru no bo Kaitor nini kiching swnamwi mano hwnwi Bible o sao. Hwnkhe omo haino hamjakma borokno swlai mano. Hamjakmani, kwbwi hamjakmani. Hwnkhe nini thani o hamjakmani tongo. Twmani nini pala swlaijakya. Nini thani hamjakma kwrwi kho. Hai bwle? Ang motha nugo chini dophani, chini parani, chini borokni dophani motha. Baksa ba silver jubilee khaikha, baksa ba golden jubilee khaikha, baksa ba centenary khaitwi wngkha. Hai phano borokni para o naisrwlaimani kwplwng kho. Kwbangma borok phaimaya se tongkho. Borok hamjakma manya kho tongkho. Twmani bagwi nini kwbwi hamjakma borokno phunuk maya. Nini thani kwrwi haini bagwi nirok phunuk maya. Hwnkhe ang norokno sana muchungo hamjakma borokno swlai mano. Twmani Khristan kaisa bai kamsa hamjak laina nang, kaisa bai kaisa borom khlai laimani nang, tamni hwnba Jisu jottono no boni thwi bai paikha. Chwng jottono boni thwi bai susajak. Ang gwnang, ang kwrwi, ang omo chwla kaha, bwrwi kaha, omo ya. Chwng tongni bagwi hamjak laina nang, borom khlai laina nang, borom khlai laimani nang hwnmale jottono Jisuni thwi bai sujak. Nwng phonano borom khlai kha mane nwng Jisuni thwino borom khlai kha. Chwng oro twma chini montri rok, officer rokno kaisa chwng borom khlai lai. Twmani bagwi bono borom khlai lai? Manani bagwi, sarthokni bagwi. Hai de? Nini Khristan takhukno twmani borom khlai ya? Mungsa manani kwrwi. Phiya ba nwng bono borom khlai kha, nwng bono hamjak man kha hwnkhe Kaitor se nono rwnai. Ani Kaitorni thani nwng montrino borom khlai man sai, montrino hamjak man sai, nwng bono hamjak kha hwnkhe, borom khlai kha hwnkhe Kaitor nono rwnai. Of course, montri phai kha hwnkhe haino sak nangya, keroi rodi. Obo kok ya. Tamoni Bible o sao, Roman chapter 13 o sao, borokni, Kaitor se borokno omo hai khe barja rwmani borokni kok nadi. Borokno chwng borom ma khlai thai. O ang samani khe, chwng khe chini borok rok twma montri sontri hwnkhe chwng bah borom khlai sinai, kintu takhukno hwnkhe omo khai sinai. Tamoni hwnmale nwng kwbwino sisi siya kho. Khe uansugwi naibidi, kaham khe uansuknani bagwi ang norokno sanani muchungo. Verse 13, omo paithakni, chwng haini hai Roman chapter o thangna sinai. Paithak, 13. Biyalo klaijak takhukrokno chubadi, nogo borok phaikhe nogo kasa rwdi. Nogo phaikhe kasa rwdi. Biyal wngjak borokno chubadi. Nini takhuk se biyal wngwi tongo. Hwnkhe nwng bono bahai khe chubai nai tongmano. Hamjakmani tongkha hwnkhe, nini thani hamjakmani tongkha hwnkhe. Hwnkhe nwng Jisuno mankha mane nini thani hamjakmani tongo. Obo Bible kaham khe srai srai khe chwng nailaikha. Hwnkhe nwng chubanai. Hai bwle nwng chubanai. Twmani America rok, Mizoram rok, omo wngbai ba. Chini gana rok Mizoram tongo, borok twmani kaisa bai kaisa chubalaio. Ino, Manipur rogo bo Christian je, Christian omo rok tongnai, borok jotono chubalaio. Ta corona virus hinwi je swngcharo jwngjal wngwi tongmani, swbarok khai jwngjal wngkuk je kaisa bai kaisa dopha cherlaiya rok. Bihar, UP, chini borok rok romdi, Mizoram rok aswk omo kwrwi rohorlaio, cherlaio. Hwnkhe omo khoroksa khorok bai khoroksa officer hwnkhe tei khoroksano chubao, chini thani omo hai chubamani tong. Of course tongo, hai phano kwbangmano kwrwi kho. Chini socially omo hai wngwi manya kho. Tamoni hwnmale chini Jisuni hamjakma chini thani sokphaiya kho. Kwbangma borokno Christian hwno hai phano borokni thani sokya kho. Je borokni thani hamjakma sogo, o borok chernai. Hwnkhe boni hamjakma motha, nukhungo wngnai, mothao wngnai, parao wngnai, ulo khe society o wngnai. Omo hai khe chini, chwng kwbwi khe hamjakma mankha chini thani sokphainai. Wi chwng kaisa bai kaisa chelaina nangnai, kaisa bai kaisa chubalaina nangnai, kaisa bai kaisano oro twmaisa, buino, nogo borok phaikhe nogo kasa rwdi, nogo phaikhe nogo kasa rwdi. haya borokno kasa rwya. Kwrwi borokno kasa rwya. Gwnang borokno hwnkhe kasa rwnai. Tamoni bagwi ulo angbo chubajaknai. Kwrwi borok chuba maya. Bible o tongmani sa. Kwrwino se swkang chuba di. Tamoni le kwrwino nwng chuba kha hwnkhe borokno romaya, Kaitor nono ronai. Hwnkhe nwng gwnangno chuba mankhe nwng manani bagwi se chuba o. Omo Kaitorni hamjakmani ya. Hwnkhe takhuk bukhukrok ang norokno sana muchungo, chwng chini hamjakma kwbwi kwbwino tongkha hwnkhe chwng buino hamjagwi mano. Hwnkhe o hamjakmanino chwng chwngno thansa khlaio. Tamoni hamjak khe nakar lai mano, hamjak kha hwnkhe jotono sojjo khlai mano, hamjakma bai. Ino nwng waisa waisa nukna ang chwrairokno naikhe nugo, ani chwrai bo haino, ham waisa waisa borok chwrai phuru rogo, himna dro rogo haino, biyang biyang ni khabrwi mwkhang rok pung se khe, kwlai pharo phaio, kabrai pharo phaio, hai phano borokno nahaino tongma, tamoni bagwi hamjakmani bagwi. Buini bwskango kabrai rok pai khe nwng jole, jole nai hai bwle mwkhang rok swtwi rojak di, jole nai, tamoni bagwi nini bwsano hamjakma sai, hamjakma bai baksa nwng borokno hamjak maya. Hwnkhe nwng hai saka ba phunukya hai phano nini thani jolimani tongnai bwkhao. Buma phano phano jole khwnai ba buino phano jole khwnai. Hai phano nije bwsano hwnkhe nwng haino tongmano. Tamoni bagwi hamjakmani bagwi. Kwbangma bai ang kabrajak kha, kwbangma bai no rwjak kha. Ani bwsa rok bai hai phano hamjakmani. Hai phano mane jolimani phaiya, tamoni hwnle hamjakmani bagwi. Omo se hamjakmani. Hwnkhe chwng o hamjakmani no same no chwng apply khai mano motha o, nwng bai bui bai hamjak di, bui bai phano hamjak di, karon motha o wngkha baksa achai kwtal, kwtal rok phano tongnai, kwtal Khristan hadrong phano tongnai borok bujiya. Hai phano nwng borokno ma nakarnai, hwnkhe no kwthalai tongmanai. Obono chwngno kwthar rwnai. Chwng tei mungsa kwthar rwmaya, Kaitorni hamjakma simi se kwthar rwui mano. Hwnkhe ang norokno omono sana muchungo, nwng hamjagwi maya kho khe nini sak sakno check khai nai di, Kaitorni hamjakmano nwng kubui khe buji de mankha, nwng Kaitorni hamjakmano, Subraini hamjakmano bwde mankha. Phadi surinai. Kwthang kwplai bai nwng Kaitorno khakchang bai hambai rw Apha. Chwng tini nini kokthai hamjakmani kokno chwng uansuk laikha, nono hambai. Nwng hamjakmani bagwino nini songdari sajlano rohorkha, teibo Subrai, nwng hamjakmani bagwino nwng Calvary cross o thwinani gosikha. Nono hambai, teibo nwng hamjakmanino phunukkha Calvary cross o thwiwi. Chwngbo omo hai kheno chini hamjakmano samung bai phunuk manani chubadi, nini hamjakma je manya kho tongnai, borokno nwng manani chubadi. Manwi manani chubadi. Kaitorni thani yapharwi o chwngno Subrai Jisuni bai suri sano. Amen. Hambai.